اهلا وسهلا بكم الناس الكل. كيما عادتكم اليوم باش نبدو ان شاء الله الريفيزيون تاعنا. ريفيزيون دو باك تكنيك وباك سيونس. نبدو بالسيريا الاولى كومبلكس، ريفيزيون دو مات بيان سور، ريفيزيون بليتو السيريا الاولى نبدو بالكومبلكس ان شاء الله. يلا نتوكلوا على ربي. زوز اكزيرسيات ديجا حطيت في الجروب، جي بارتاجي لينونسي دو سيري او جروب، و نحطها في الديسكريبسيون الوطا، و نحط مي كونتاكت اوسي في الديسكريبسيون. اي واحد يستحق حاجه نجم يتصل بيا. بسم الله نبدا، نتوكلوا على بركه الله. ان شاء الله ربي ينجحكم وربي يوفقكم اجمعين. يلا السيرة الأولى exercice 1. Dans le plan complexe muni d'un repère orthonormé direct O et V, on considère les points A, B et C de fixe respectifs ZA égale à 2, ZB égale à 1 moins exponentielle I pi sur 3 et ZC égale à 1 plus exponentielle I pi sur 3. Exercice 1, Inch'Allah يكون خطي واضح. Petit 1, petit A. Montrer que pour tout réel θ on a 1 plus exponentielle I θ égale 2 cosinus θ sur 2 exponentielle I θ sur 2. D'accord. هذه نعملو démonstration تاعها. On a 1 plus exponentielle I θ. تو احنا عندنا في الاكسبرسيون الثانية في الكوسينوس هي θ sur 2. كيفاش نخرجو احنا θ sur 2؟ باهي الان هي لو باش نخرجو الاكسبونونسيال من الان اش نعملو؟ الان ايغال exponentielle I 0 voilà plus exponentielle I كيما قلنا باش نخرجو θ sur 2. θ هي شنيا؟ مش θ sur 2 plus θ sur 2 voilà égal exponentielle و 0 هي شنيا؟ مش θ sur 2 moins θ sur 2 θ sur 2 moins θ sur 2 voilà plus exponentielle I θ sur 2 plus θ sur 2. دونك نخرجو تو واش عندنا هنا؟ نجمو نخرجو اون فاكتور هي exponentielle I θ sur 2 اون فاكتور طلعناها exponentielle moins I θ sur 2 bien sûr plus exponentielle I θ sur 2. وعندنا ريغل اش تقولك؟ هذه exponentielle moins I θ sur 2 plus exponentielle I θ sur 2 égale à 2 cosinus θ sur 2. Donc le résultat final je تخلينا 1 plus exponentielle I θ égale 2 cosinus θ sur 2 exponentielle I θ sur 2. Voilà. نمشو توا في نفس الكيستيون ديجا باش نعملو ديمونستراسيون تاع 1 moins exponentielle I θ égale à moins 2i voilà sinus θ sur 2 exponentielle I θ sur 2. هذه aussi باش نعملو لها ديمونستراسيون تاع باهي بريسك نفس ال 1 moins exponentielle I θ إيجال كيفاش نخرجو بيان سور يعني من الان باش نخرجو الاكسبونونسيال ومن θ باش نخرجو ومن الاكسبونونسيال دي θ باش نخرجو θ sur 2. عندنا exponentielle I 0 plutôt هادي 0 moins exponentielle I θ sur 2 plus θ sur 2. Voilà. Donc exponentielle I كيما تفهمنا 0 هي θ sur 2 moins θ sur 2. Voilà, moins exponentielle I θ sur 2 plus sur 2 θ sur 2. Donc باش نعملو هكا وهكا باش نضربو exponentielle I θ sur 2 moins يجينا fois exponentielle moins I θ sur 2 et etc. Donc عندنا exponentielle نخرجو توا exponentielle I θ sur 2 en facteur باش تجينا سهلة exponentielle moins I θ sur 2 moins exponentielle I θ sur 2. voilà. وعندنا aussi الريغل اش تقول نتاع هذه تجينا هذه نورمالمون يعني هي moins 2 زي sinus θ sur 2. القاعدة هي يعني هي هيك هي القاعدة هي exponentielle I θ sur 2 moins exponentielle moins I
θ sur 2 θ نسموه θ خاطر هذه قاعدة إيكال 2i سينيس θ، هذه القاعدة متاعنا. داكور. دونك يعني احنا عندنا هذه كي نضربها في الموانزان باش تعطينا هذه، الوغ كو من هنا تولي موان 2i سينيس θ sur 2. فوالا عندنا θ هنا هي θ sur 2، هذه جوستومون قاعدة جوست ريغل. فوالا دونك باش تعطينا هنا 1 موان اكسبونونسيال اي θ إيكال موان 2i سينيس θ sur 2 exponentielle i θ sur 2. Voilà. هذا premièrement petit a. petit a. توا نمشو premièrement petit b. كي زد b زد c sous forme exponentielle. Voilà. على كل شيء واضح. زد b égale أن زد b égale à 1 moins exponentielle i pi sur 3. هذه في الانونسي ديجا موجودة. عندنا الفورم هذا ديجا خدمناه اللي هي 1 moins exponentielle i θ égale à moins 2i اللي عملنا لها ديمونستراسيون في السؤال اللي قبل. و عندنا 1 moins exponentielle i θ égale moins 2i sinus θ sur 2 exponentielle i θ sur 2. هنا شنية وعندنا زاد alors que عندنا or θ égale pi sur 3 في الفورم في الكا هذه بليتو. دونك زد بي égale 1 moins exponentielle i pi sur 3 égale moins 2i juste نعوض θ بالبي sur 3 sinus pi sur 3 sur 2 اللي هي pi sur 6 و exponentielle i aussi pi sur 3 sur 2 اللي هي aussi pi sur 6. هذه الريزولتا هذا سوفر بليتو ديزولي استنى ما وصلناش جوست توا عوضنا باش نكملو الفورم اكسبونونسيال. فوالا نكملو فورم اكسبونونسيال عندنا. دونك هذه الاي هي شنية؟ الاي هي او بيان موان زي خرجو 2 موان زي سينوس بي سور 6 اللي هو ان دومي كلنا نعرفو يعني من السيركل التريغونومتري نجمو نطلعوه ان دومي. فوالا اكسبونونسيال اي بي سور 6. فوالا دونك الموان زي هي شنية؟ ماهيش اكسبونونسيال موان زي بي سور 2 هذه تتنح. فوالا 2 فوا ان دومي هي ديجا 1 تولي عندنا اكسبونونسيال موان زي بي سور 2 و اكسبونونسيال اي بي سور 6 égale à exponentielle moins i pi sur 3. Voilà, donc zb الفورم exponentielle نتاعي exponentielle moins i pi sur 3. Voilà. توا نخدمو توا هذه moins i pi sur 3. هذه يعني كيفاش exponentielle i pi sur 2 هي moins i pi sur 2 plutôt هي exponentielle 3 pi sur 6 moins 3 pi sur 6 bien sûr وهذه moins pi sur 6. voilà باش تجينا يعني 2 moins 2 pi sur 6 moins 2 pi sur 6 اللي هي ديجا moins pi sur 3 اللي هي هذه. voilà دونك توا نمشو لل ZC sous forme exponentielle. déjà خدمناه ZC aussi 1 plus exponentielle i pi sur 3 or n1 plus exponentielle i θ égale 2 cosinus θ sur 2 exponentielle i θ sur 2 or on a θ égale pi sur 3 donc 1 plus exponentielle i pi sur 3 égale 2 cosinus pi sur 6 θ هي pi sur 3 bien sûr
exponentielle I pi sur 6. Voilà. Donc, égal à 2. Cosinus, il y a racine de 3 sur 2, le puissance 6. Il y a racine de 3 sur 2. Voilà. Exponentielle I pi sur 6. Donc, ZC, plutôt, ZC égale à 2. Plutôt, 2 racine de 3 exponentielle I pi sur 6. هذا الفورم اكسبوننسيال نتاع زد سي وهذا فورم اكسبوننسيال نتاع زد بي. فوالا. دونك توا نمشو دوزيامون بيتيت ا. Deuxièmement, petit a. Voilà. Deuxièmement, calculer ZB sur ZC. Voilà, égal. نحسبوهم بالفورم exponentielle. Bien sûr, c'est plus facile. أن ZB هي exponentielle moins I pi sur 3 sur exponentielle sur plutôt racine de 3 exponentielle I pi sur 6 égale 1 sur racine de 3, voilà, fois exponentielle moins I pi sur 3, exponentielle moins I pi sur 6, voilà, égale à 1 racine de 3, 1 sur racine de 3 plutôt, exponentielle, on a moins 2 pi sur 6, طلع لنا moins I 2 pi sur 6, moins pi sur 6, moins 2 pi sur 6, moins pi sur 3, moins 3, plutôt moins sur 3 pi sur 6, voilà, et est égal à 1 sur racine de 3, exponentielle moins I, moins I plutôt, pi sur 2, pi sur 2, voilà.